Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзта Пермӕй специалистты къорд «Поющие руки», зӕгъгӕ. Цӕстӕй хорз чи нӕ уыны ӕмӕ ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕттӕн ацы мадзалы бацархайыны фадат фӕцис проект «Наши песни на ладонях» руаджы. Йӕ сӕйраг нысан у, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сабитӕн фадат раттын сфӕлдыстады хи бафӕлварынӕн. Афтӕмӕй сӕ курдиат раргом кӕныныл архайдтой реабилитацион центр «Алани» хъомылгӕнинӕгтӕ, акафыдысты ирон симд. Ӕрбацыдысты, ратдзысты цалдӕр концерты, зӕрдиагӕй архайынц. Сӕ зӕрды уыди Ирыстон хуыздӕр базонын. Нӕ зӕрды ис ирон зарджытӕ ӕмӕ сын ирон дӕсныйад равдисын. Тынг бирӕ сабитӕ нӕм сывӕллӕттӕ кафынц, ӕмӕ ма сын нӕ кӕфтытӕ дӕр равдисӕм. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты рӕстӕг Пермы минӕвӕрттӕ радзырдтой, цы хицӕндзинӕдтӕ ис къухамонгӕйӕ хъуыдыйы загъд ӕмӕ къухӕйамонгӕйӕ равдыст бацӕттӕ кӕныны хсӕн. Дыууын ӕртыккӕгӕм апрелы та уазджытӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы равдисдзысты се сфӕлдыстад. Программӕ «Наши песни на ладонях», зӕгъгӕ, ахӕм хуызы раргом кӕндзӕн аивады сусӕгдзинӕдтӕ. Мы хотим. Фӕнды нӕ нӕхи равдисын. Мӕнӕ нӕ фӕсивӕд ӕвзӕр чи хъусы, уыдон реабилитацийы куыд цӕуынц сфӕлдыстады руаджы, уый. Уӕ артисты фенын дӕр нӕ фӕнды. Уӕ культурӕ нӕм цымыдисаг кӕсы. Уӕвгӕ ӕмгуыстад кӕддӕриддӕр пайда вӕййы.